serdecznie, kochani, cieszymy się, że po raz kolejny możemy dla was zagrać. Kto był 6 lat temu na koncercie Gola z Orkiestry, tutaj w tym miejscu? O, to witamy ponownie, kochani. No my na Pomorzu co jakiś czas się pojawiamy, także znamy okolice bardzo dobrze, no i lubimy tu wracać, mamy tu sporo znajomych, mało tego, mamy tu sporo rodziny, ponieważ sporo górali wyjechało, że tak powiem, za chlebem w te okolice i tutaj i po stronie mamy, i po stronie taty naszego świętej pamięci mamy właśnie i kuzynów, i kuzynki, także no co jakiś czas również bywamy tutaj na imprezach rodzinnych, także to jest też fajna sprawa. Otwieram drzwi. Idę w kraj witać Majko. Idę w kraj witać Majko. Na skwerach widzę pachnie i kwiatowcu. Kapki wariują szpitem, budzą ze snu. Burzy się w żyłach krew. Burzy się w żyłach krew. I przez razem maj, smutny maj. I kasztany Młody Maj, piosenka, która zgarnęła pulę nagród podczas dwa lata temu festiwalu opolskiego. Między innymi to dzisiaj Państwo usłyszą.